warahmatullahi wabarakatuh. Yap, ketemu lagi sama aku. Hari ini aku mau unboxing lagi ciki-ciki berhadiah. Yeay. Tapi seperti biasa, sebelum mulai ke videonya, please subscribe dulu ke YouTube channel aku dan jangan lupa klik tombol loncengnya supaya nggak ketinggalan sama video-video aku yang berikutnya. Hari ini aku mau unboxing cikinya ini. Viral guys ya, namanya Viral. Seperti biasa aku sediain modal buat si cikinya, terus sama guntingnya buat ngebuka ciki-ciki. Di sini aku beli seperti biasa satu pak, ini isi 10. Yap, 10. Itu langsung aja yang pertama. Apa ya? Yeay, aku dapat ini dia. Tuh. Ya, aku kumpulin dulu. Lanjut ke ciki yang kedua. Langsung masukin lagi. Jom guys. Ya, gak apa-apa. Lanjut ke 3. Masukin lagi. Simpan dulu. Lanjut ke yang keempat. Masukin lagi. Jom guys, lanjut aja yang kelima. Masukin. Ya, jom guys, lanjut aja. Semoga dapat. Ya, jom. Nih, kita lagi yang berikutnya. Ada guys. Ada guys. Tuh. Tada! Simpan dulu. Yang selanjutnya. Ini ada nggak ya? Jom. Ya, ini pasti ada ini. Terakhir. Jom guys ya. Jadi kayak gini cikinya. Ini panjang-panjang guys. Aku cobain ya. Ini enak, tapi rasanya tuh kayak kurang gurih. Tapi enak, lumayan guys. Ini jualnya satunya 1000-an guys. Nah, di sini ada tulisannya berhadiah bila beruntung gitu guys. Jadi di sini aku cuma dapat segini guys. Segini. Langsung aja buka ya.
1000 guys. Terus yang ini kelihatan dong, ini 500 atau gope ya, ini juga gope, jadi total 2000 guys. Yap, di sini agak sedikit rugi ya guys, nggak balik modal, tapi nggak apa-apa. Alhamdulillah udah menang juga dan kita dapat makanan banyak cikinya. Yap, jadi segitu aja video dari aku tentang unboxing ciki viral ini. Yap, kalau kalian suka sama videonya jangan lupa like dulu, terus komen di bawah. Dan jangan lupa juga share ke seluruh media sosial yang kalian punya. See you on my next video. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.